Hablando de Valencia, del caso que tenemos, estaba la policía, la Guardia Civil, el ejército, pidiendo a gritos, oye, que yo ya estoy preparado, que voy para allá a ayudar. De propios amigos que me lo han dicho, ¿eh? No es nuestra competencia, no nos podemos acercar hasta que no nos digan... Yo iría, me da igual, asumo las consecuencias. Sé hasta dónde estoy y si luego tengo que dar explicaciones a un juez, se las daré. A mí no me va a decir cualquiera de turno que no puedo ayudar a mi gente. Lo siento, somos el pueblo. Y vosotros estáis por y para el pueblo. Tanto vosotros, las fuerzas del Cuerpo de Seguridad de Estado, como los políticos. No para vuestro propio beneficio de ego, para lucrarse y llenaros los bolsillos.